Ԥшшәы рацәала еилаԥсоу астудентцәа русумҭақәа рҿы иубарҭоуп ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи. Арт-пленер иалахәыз асахьаҭыхыҩцәа ақәыԥшцәа русумҭақәа рҿы раарԥшра рҽыззыршәоз ахшыҩҵакқәа ирзааҭгылон. Абри сара истәуп, насгьы еилаԥсоуп, анахьгьы иҟоуп, анахьгьы иҟоуп. Араҟа иаасырԥшуеит сара Афон ҿыц, апеизаж, Ԥсырӡха, амра шәҟәқәа анарԥшуеит. Даараӡа исгәаԥхоит сара аԥсабара аҭыхра, хәыҷык исцәыуадаҩын араҟа аеҵәа ԥштәқәа аԥшаара, аха даараӡа интересын. Сара усумҭак ауп ицәырызгаз, иаасырԥшырц исҭахын аиҳарак ҳмилаҭ ҟазшьа, ҳашьха, аԥшӡара иамоу зегь, ааԥын, аҩызцәа бзиақәа сырҳаит, даара ирҿысааз рацәоуп. Ҳәарада, ари са сзын ԥышәа дуны исыԥхьаӡоит. Ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз ҳтәыла аҭагалантәи аԥшӡара аазырԥшуаз аусумҭақәа ирзааҭгыланы иҭырҵаауан. Сара сҩызцәа иалахәын ацәыргақәҵа аҵара сыцызҵоз, убри аҟнытә сааит сахәаԥшырц русумҭақәа. Даара исгәаԥхеит, сгәы иахәеит абас иԥшӡаны асахьақәа ахьҭырхуа. Сара еиҳа иалскааит аԥсабара, еиҳараӡак аӡтәы шәыгала иҩу аҭыхымҭақәа. Ахәша шәыга, мамзаргьы аӡшәыга уҳәа рхархәарала иаԥҵоу аусумҭақәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵариурҭеи рыстудентцәа иаԥырҵаз роуп. Ацәыргақәҵахь иаагоуп 94 усумҭа. Абыкьа ара абарҭ аҩ-залк рҟны иаартын жәларбжьаратәи абри арт-пленер ҳәа есышықәсатәи имҩаԥаҳго Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет абазаҟны еиҿкаау. Уи хар амамкәа имҩаԥысит ҳәа агәахәара ҳнаҭеит, ирыдысныҳәалоит зегь раԥхьаӡа иргылан дара иалахәыз астудентцәа, ирыдысныҳәалоит рырҵаҩцәа, ирыдысныҳәалоит аҭаацәа, иахьа ара иҟоу, иҟам зегьы. Арт-пленер Аԥсны аҭагалантәи ашәыгақәа 2019 хықәкы хадас иаман асахьаҭыхра ахырхарҭаҿы аҭыԥантәи, аҳәаанырцәтәи аҟазацәа рԥышәаимдара, насгьы еиҵагылоу аҿар асахьаҭыхраҿы рдыррақәа реизырҳара. Аҭагалантәи аамҭа иақәыршәан аусура имҩаԥысыз Аԥсны абри апроцесс шьарда аԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа аман избо, аҩычара иаҿу асахьаҭыхцәа иаҳааӡо аҿар абри рхала ԥыршәеит, рырҿиаратә процесс рышьақәгылараҿы ҟазак иаҳасабала ишрыхәо ари уаҩы имбарц алшаӡом, ахылаԥшра ҷыда шрымоу, амҩа иаша ишықәу. Ацәыргақәҵа официалтә хәҭа аартра ахыркәшамҭаз арт-пленер иалахәыз 28-ҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи хҩык Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵариурҭа астудентцәеи иранашьан адипломқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.